Yn y fideo hon, rydyn ni am edrych ar loop while. Rydyn ni'n defnyddio loop while pan dyn ni eisiau cod rhedeg tra mae amod penodol yn wir. I gychwyn, rydyn ni am edrych ar esiampl syml o sut i ddefnyddio loop while i creu restr o rhifau o 1 i 3. Felly rydyn ni'n rhoi i yn hafel i 1 i gychwyn, a creu'r loop while gan roed while, mae i yn llai na 3, colon, da ni eisiau print i, a codi i gen 1 bob tro. Felly os da ni'n rhedeg y cod, rydyn ni'n cael rhestr 1 a 2, gan bod ni'n edrych ar llai na 3. Mae loop while yn gallu bod yn defnyddiol mewn esiamplau mwy cymhleth. Rydyn ni'n mynd i edrych ar esiampl o sut i amcamgyfrif ail-israd rhif, a defnyddio loop while i ffindio allan faint o weithiau mae'r cod yn rhedeg i gael i'r cywirdeb cywir. Felly, os da ni'n edrych ar y fformula hon, sef y fformula i amcamgyfrif ail-israd rhif, a rydyn ni am creu loop while i gyfrifo faint o weithiau rydyn ni'n rhedeg y cod i gael o fewn maint cywirdeb epsilon rydyn ni'n mynd i roed. Felly, i gychwyn rydyn ni am edrych ar n yn hafel i 7, ac rydyn ni am roed x yn hafel i 1.dim i gychwyn, a count yn hafel i dim. Rwy'n creu'r loop while gan roed while abs, sef modulus x tynnu n i pwyr 0.5, sef y gwahaniaeth rhwng x ag ail-israd 7 yn gorfod bod yn fwy na 0.001 i'r cod ail-rhedeg, ac os ydy'r cod yn ail-rhedeg, rydyn ni eisiau codi'r count gan 1 bob tro, ac rydyn ni eisiau roed x yn hafel i 1.5 lluosi x adio n dros x yn y cod. Felly, os da ni'n edrych ar y rhif x, sef yr amcamgyfrif o ail-israd 7, rydyn ni'n cael 2.6457, ac os da ni'n edrych ar ail-israd 7, heb ddefnyddio'r fformula, rydyn ni'n cael rhif agos iawn o fewn y cywirdeb rydyn ni wedi roed yn yr epsilon. Felly mae hyn yn ffordd gallwn ni ddefnyddio loop while i gael amcamgyfrif o fewn maint cywirdeb cywir, a gallwn ni edrych ar faint o weithiau nath y loop while rhedeg gan ddefnyddio count. Ac os ydyn ni'n rhoi count, rydyn ni'n gweld bod y loop hon wedi rhedeg 4 gwaith i gael yr ateb hon. Felly, yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i greu loop while syml, sut i ddefnyddio loop while i gael amcamgyfrif, ac sut i ddefnyddio count i ffindio allan faint o weithiau mae loop while wedi rhedeg.